Halo guys, kembali lagi di Jelvano Channel di konten ala kadarnya. Jadi kali ini gue mau makan ayam KFC 2, sayur singkong, tauco, dan lalapannya ada terong bulat dan juga sambal. Sebelum makan terlebih dahulu kita membaca doa. Berdoa dimulai. Nggak pakai lama, nggak pakai ribet, langsung makan guys. Kita cobain dulu ayamnya. Ini ayamnya paha bawah. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah guys, habis. Jadi video kali ini gua akhiri dulu. Jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ke sosial media kalian. Dan jangan lupa juga ditekan tombol loncengnya agar kalian mendapatkan notifikasi dari video-video terbaru Jelvano Channel. Sampai ketemu besok guys.